Mi ke yama boso bon bini no solamente na nos dia habrí, pero tambe na LVV nobo. Manera boso sa, e gobièrnu i sigur diputado James foi mas o ménos 2 aña pasá, ora nan drenta gobernashon, a bisa agrikultura pa Boneiru ta un nesesidat. Nos a mira dor di tur sirkunstansianan, Venezuela, COVID, etc. Kon nos, kuantu nos ta dependé di importashon, tur nos produktonan ku nos mester komo isla. Anto Boneiru antes tin e nòmber ku e ta abastesé e otro isla manera Kòrsou i Aruba ku kuminda i otro produktonan. Dus ku esei, mi ke invitá diputado James Kroon, ku ta un grandi tras di tur e desaroyo aki, pa hasi e parti ofisial. Nos a bisa ku tin ku pone LVV bèk riba pantaya, ku kaminda, no na tereno di LVV so, tur posibilidat ku señor Adrians a bisa, pero e idea ta pa pafó tambe di LVV, den barionan, den areanan, ku nos tin kunukunan, asina nos ban yuda komo LVV, komo gobièrnu, desaroyá henter e parti di plantashon. Apesar di parti di gobièrnu, nos ta sumamente kontentu i mirando tambe awe kuantu movishon tin kaba ku tur e posibilidat ku nos tin na Boneiru. Apesar di parti di gobièrnu, nos ta sumamente kontentu ku e desaroyo nobo ku tin na LVV i tur esunnan tambe, tur kunukeronan i tur asosiashonnan ku ta pone nan ta pone nan mes huntu i nos no ta lubidá tampoko di nos piskadónan, pasobra por ta no ta mira gran kos den direkshon, pero tur e kosnan aki ta kanando poko poko pero sigur, asina pronto nos por mira tambe desaroyo riba tereno di peska tambe. P'esei un dia mas pabien na LVV i tur e kolaboradónan, tur e trahadónan ku ta hasiendo esfuerso pa huntu ku Adrians nos por tin un LVV nobo, riba un kaminda ku kaminda, i poko poko pero sigur nos por papia di produsí mas tantu nos propio kuminda. LVV i su team ta hasiendo tur esfuerso ku tur stakeholders i nos tin ku bisa tambe LNV di Hulanda ku ta yudando tambe ministerio pa asina huntu nos por sigui dal stapnan ku pronto nos por sigui mira mas desaroyo positivo na LVV.